Om dan Ibu sekalian, kita dah dapat izin nak mengeksplor tempat ini. Keduanya kalau ada kesempatan nanti kami nak menunggu durian gugo. Mudah-mudahan nanti kita bisa bersama-sama menikmati dia. Dan tetap like, subscribe and share channel Om Fauzi. Yuk kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat datang di channel Om Fauzi. Assalamualaikum Om dan Ibu sekalian. Kita sekarang berada di pondoknya Pak Sahril di Kampung Agam. Jadi kita malam-malam ni berada di pondoknya Pak Sahril, memang bertempah kata orang Melayu ni, apa halangan kita lalu. Jadi kita berada di pondok Pak Sahril ni untuk menunggu durian. Tapi kita bincang-bincang dulu. Bincang-bincang. Pak Sahril sehat nih? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kau tak sehat macam mana kita nak ngumpul durian malam ni? Betul. Kalau tengok pada pondok, elok pondoknya, manis. Ini rasa-rasanya dah lama atau baru pondok ini buat kan ni? Kalau pondok ini alhamdulillah berjalan lebih kurang 3 atau 4 tahun. Ya. Cuma ada penambahan teras. Oh, teras ya. Berarti Mengingat yang ini kita tambah nih. tambah. Mengingat Om kadang kan sanak saudara nak merasudian, kalau kecil kasihan gitu kan, di teras nah untuk menyantai. Ya, jadi waktu nyantap ni bisa lah kita nengok ke kanan ya tak? Betul. Alhamdulillah. Pondok ini bukan satu pondok yang ada di sini, tapi punya Pak Sahril ada beberapa lah agaknya. Alhamdulillah adalah. Banyak nampaknya pondok. Kalau kita tengok pada malam ni, setiap yang ada lampu tu, itulah pondok nampaknya. Pondok dia nak. Jadi, pondok orang nunggu dia ni tak? Ya. Baik. Di Kampung Agam ni kalau boleh bercerita sikit, sambil-sambil menunggu durian, apa sebab nama Kampung Agam pula? Mungkin bisalah cerita kan kepada kita ni supaya tahu Om dan Ibu yang di channel kami. Oh iya. Jadi saya pun tidaklah tahu betul tentang sejarah Kampung Agam ini, dan tak berani mandai-mandai. Tapi dengar cerita dari datuk nenek saya bercerita, katanya temurun lah ya. Tuan temurun dari mulut ke mulut. Cuma tak di buku kan. Ya. Jadi cerita orang tua saya, datuk saya, bahawa katanya Kampung Agam ini dulu-dulunya pernah ditempati oleh suatu suku saudara kita, suku Agam. Jadi begitu baiknya orang dulu. Jadi sejarahnya cerita yang mudah-mudahan tidak bertentangan dengan yang dulunya kan. Jadi kelompok suku Agam ni mungkin ada perselisihan di tempat dia di daerah Sumbar sana. Jadi mungkin merantau gitu kan. Merantau mungkin bisa dikatakan terdampar ataupun tersisio kan. Menghadaplah kepada pimpinan daerah saat itu. Entah pada sultan, entah pada kaki tangan dia. Kami ini dalam kondisi ada tak tempat kami nak bercocok tanam. Begitu. Begitu. Jadi dengan baik hati pemimpin kita, begitulah kan, dia tidak pandang bulu, yang penting bisa menyelamatkan, membantu. Jadi disediakanlah satu hutan loko, hutan lebat lah dulunya.
silakanlah bercocok tanam, tapi dengan syarat jangan menanam barang yang keras. Itu mempesan untuk sampai sekarang. Apa aja yang ditanam dulu tuh? Kalau dulu tuh menurut keterangan tua saya bercerita dia apa menanam yang cepat bisa menghasilkan seperti sayur-sayuran, lado, cabai ya nak. Kemudian rempah-rempah dulunya pernah menanam cengkeh. Mungkin di samping itu yang bisa menghasilkan dan menghidupkan dia. Tapi kan sultan kita dulunya, pemimpin kita dulunya, rupanya dia lebih bijak. Dia tidak mau nanti terjadi hal-hal yang tidak diingini, jadi hak milik, sehingga dia membatasi sekian tahun. Cuma sekian tahun tak bisa ditentukan berapa tahun. Jadi sampai masanya di sana aman, mungkin nanti balik, sehingga tinggallah kebun ini. Tapi belum tanam durian. Oh begitu. Jadi kampung ini dinamakan Kampung Agam karena pernah didiami oleh saudara kita dari Agam sana. Agam sana. Untuk Lekatlah sekarang nama sampai menjadi Kampung Agam. Kampung Agam. Kampung Agam ni kalaulah orang bercakap durian Agam, durian Kampung Agam, durian Mempura. Ini agak bersaing dengan durian Lalang, durian Bengkalis. Tapi rasanya mungkin dia punya spesifik yang berada di kampung kita ni. Bercakap soal durian, mungkin berbagi situ lah gitu mengenai durian. Kalau kami, aku tidak tahu, kami tahu makan aja nih. Mulai daripada durian itu apa nama itu, cabai putih kah namanya, sampai kepada dia besar, sampai pada dia gugur. Proses gugurnya mungkin ada pula nama-nama dia. Mungkin secara seingat kita proses detail lagi awal tu macam mana sampai daripada gugur. Tolong diberitahukan kepada kita ni. Jadi mungkin Om bertanya itu insya-Allah dalam pengetahuan saya yang disampaikan untuk tua pun. Tapi kalau memohon juga saya pada tua, siapa tahu nanti dia dengar cerita saya ni ini menantang tak sesuai dengan saya, minta maaf saya. Seingat kita. Seingat kita. Apalagi hari dah malam ni dah. Iya. Jadi lupa. Proses Dian menjelang dia masak ini banyak. Tapi mungkin nama-nama itu sulit kita terjemahkan. Dalam bahasa Indonesia bahasa Indonesia apa bang tu? Kita bantai pakai bahasa kita. Nanti kita cari padanan dia. Iya, boleh. Kalau yang pertama tu apa namanya? Pertama itu dari proses. Jadi kita awal lah ya. Jadi proses Dian ini kalau Dian tahunan beda dengan Dian montong. Oh begitu. Bedanya dia musiman. Musiman itu begini Om. Jadi musiman ini biasanya kami menandakan apabila musim itu musim panas tinggi, banyaklah. Dijatuhkan hujan oleh beberapa hari. Itu akan pecah dahannya tu, prosesnya pecah dahan tu. Keluarlah nanti yang namanya kami sebut dalam kampung menjangkau. Bukan jangkau bawah, bukan menjangkau. Begutu-gutu dia. Macam nak proses nak jadi bunga. Begutu-gutunya mana? Dia ada macam puntil-puntil apalah kan. Jadi itu tanda tu macam mana kak ya? Itu namanya apa? Ada dia macam merekah sikit dia. Merekah dahnya. Muncullah nanti. Apa nama tadi? Menjangkau. Begutu-gutu. Apa kak bantai lah. Bantai lah. Menjangkau. Kemudian menjangkau proses beberapa hari atau minggu kan gitu. Jadilah dia dari menjangkau itu jadilah dia nanti namanya butang baju. Besar butang baju. Besar butang baju keluar dia kan, besar butang baju. Nanti besar butang baju itu dia akan pecah sampai proses sekian hari pula. Itu hebatnya Allah kan. Di prosesnya sampai sekian hari, sampai entah seminggu entah berapa kita tidak bisa ukur. Jadi apa? Pecah dia nanti itu disebut bunga Dian. Berbunga kembang dia. Sebelum jadi bunga tu ada menjangkau, ada butang baju, bawa bunga Dian. Bunga Dian kan sebut bunga Dian ni sedap ni buat apa kalau dah jatuh bawah tu apa nama? Kalau bawah Melayu sebut kerabu. Kerabu. Kerabu kalau bahasa Indonesia apa tu? Urap.
Urap. Ah, Itu urap. bikin urap ya. Kalau dia dah sedap. jatuh tu ya. Iya, bunga yang apa tu kan Baik. kembang. Berarti sudah 3 nih. 3. Bukan habis itu aja. Ha. Jadi proses bunga ni habis bunga itu ada lagi Hmm. mendamak. Mendamak. Jadi kita bisa sebutkan cuma apa barang tu dari bahasa Indonesia tu sudah Damak ni macam pentol korek bukan? pentol korek api, damak korek api. Itu dia. Untuk mempermudah kita mengingat lah. Ya ya. Berarti dah 4 proses dah. Pas. Bukan habis itu tambah lagi. Lagi. Lagi Ya. sebelum jadi buah masak ni banyak ya, Om. Jadi dah jadi mendamak dia nanti barulah dia berputih. Berputih. 5 putih ya. Putih. Baru dapat putih Dia dia. harus jelas kita ni. Ya. Putih dian kan? Putih dian. Putih dian lanjut. Ya, terus. Jadi dah putih dia proses sekian bulan. Ya. So dia dah putih dian kata orang tak ada Ya. sebut apa putih dian. Jadilah dia mentimun air. Mentimun air dulu. Mentimun air. Jadi mentimun air ni mentimun air 2 Om. Mentimun air tu memang betul cair, dia masih bijinya lembut aja, isinya pun lunak. Ya. Cuma ada tu baru proses mentimun air keras. Oh, berarti air lembut, air Air keras. lembut. Sudah 7 proses ni lah. Ya. Jadi mentimun air tadi memang air je. Ya. Tak sebut air lembut kan, cuma mentimun air. Nanti besok apa lagi? Dah Mentimun ditanya orang Melayu tu biasa. Puapan dian kita, kalau puapan tu terjemahkan bahasa Indonesia tu agak dah macam mana dian kita. Gitu maksudnya puapan tu dah Sudah pada tahap apa ni sekarang ni? tu dia pas. Itu dia. Awak ni Melayu kadang terjemah banyak. Sudah 7 tadi ni dah. Ya, mentimun air. Mentimun air keras. Jadi kata kita, kalau bertanya puapan air mentimun dian kita mentimun air. Besok dah mentimun air keras dah. Oh, ada lagi menjelang buah masak banyak. Ya. Dan mentimun air keras ini itu baru daging ayam. Daging ayam ya. Ya. Ini kalau jatuh, kalau pun apa, kabo-kabonya memang sedap diulam macam daging ayam. Betul. Bisa digulai kata dia. Bisa digulai, ditumis. Tumis. Putih pakai bawang campur bilis Itu macam menyayung lah. Itu yang gugur mentimun ayam ni Daging ayam. Daging ayam tadi ni memang dia gugur biasa atau kita jolok ke ataupun apa. Macam mana apa ni? Jadi kalau daging ayam ni sebetulnya memang payah nak gugur ni. Ini dah jadi buah untuk tapi pernah gugur dan dia bisa dimasak. Jadi gugur dia ni kadang prosesnya terpaksa ada, kadang ada dengan mungkin rusak sedikit gangguan apalah ulat entah apa. Tapi yang jelas biasanya beruk. Kalau dia naik dia di kata orang Melayu ranggah. Tahu orang ranggah. Dionggat. Ya betul. Boleh. Itu baru dapat. Kadang kita apa juga kan. Ingin juga nak merasa daging ayam ni sedap, bukan main sedap dah. Tapi sayang lawa. Tak mungkin dah kan. Okay. Dia tu ada lagi kalau dia Setelah daging ayam ni. belum. Kalau mendapatkan daging ayam tadi ada dengan kadang runtuh dia terlewat lebat. Bagi. Jadi terlewat lebat mungkin kapasitas ketahanan dia Jadi tua. bukanlah awak sengaja nak meruntuhkan dia. Tidak. Tapi ada prosesnya. Apa tahapnya jadi daging ayam. Jadi mungkin kerana sedap daging ayam ni runtuh dia sehingga dibawa lah dikelahkan orang bahasa. Mereka dapat apa durian runtuh betul kan? Mungkin keuntungan. Ya. Jadi dah daging ayam lanjut. Terus dah dapat daging ayam ini menjelang masak dia mencimpung. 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 Itu apa barang mencimpung? Dia antara masak dan daging ayam. Agak mengkal lah. Betul mengkal ya. Tapi lemak lu biasa biasa manis. Bahasa sini mencimpung. Mencimpung. Dah terasa manis dah. Jadi kalau orang cakap mencimpung, itu artinya belum masak tapi dia lebih dari daging ayam. Lebih pada daging ayam. Okey, mencimpung. Dah 9 tadi dah. Ya. Yang selanjutnya itu ni baru. Jadi ni kalau dah mencimpung ni orang semangat lah. Sibuklah ngurus kebun, tebas sana, tebas sini kan. Kalau sebelum tadi masih berbiar je dah. Berbiar dah juga dah. Memang terjaga dari bunga kan. Cuma semangat tu beda. Itu pondok pokok dia rapikan lah. Termasuk saya merapikan pondok ni. Saya mencimpung lah tu. Jadi apa? Mencimpung ini dia ada proses lagi menjelang gugur elok. Itu namanya buang buruk. Buang buruk. Dah 10 tahap ni dah. 10 tahap dah. 10 tahap tu buang buruk. Jadi buang buruk itu kalau orang
Jakarta tak tahu ada. Jakarta. Ya. Tapi saya jelaskan sedikit, mudah-mudahan tak salah tangan Ya, saya. ya. Buang buruk itu satu biji itu Ya. mungkin ada beberapa ruang. Ruang itu busuk, tapi ada eloknya. Dapat sulas terdulas. Dia jatuh dulu. Jatuh dulu. Betul. Itu proses seminggu juga paling tuh atau lebih kan. Jadi menjelang jatuh elok itu, Ya. dia ada jatuh awal itu adalah yang buruk-buruk. Buruk-buruk. Buang buruk namanya. Jadi perbandingan lebih kurang 2/3 kan. Kalau 2/3 tu kalau dua yang bagus, mungkin 1/3 tu yang buruk tu. Itu buang buruk tu. Oh begitu. Begitu. Bisa juga dimanfaatkan secara bulat guru, tapi dia pama buah dia 90, 30 buruk, 20 tu dah bisa dimanfaatkan orang kampung, dijual, dibagi tetangga. Biasa gitu. Ya. Mula-mula, tradisi orang kampung ni luar biasa. Ya. Mudah-mudahan semualah. Tapi yang setahu saya, kalau gugudian itu dia merasa sendiri dan tetangga dibagi dulu. Oh, gitu. Belum dijadikan duit tu dah. Gitu mungkin situ berkah. Mungkin pada buang buruk ni dah. Pada buang buruk ni mungkin bagus bagi. Sebagai penanda bahawa dah mulai musim betul. Baik. Buang buruk itu yang ke-11 dah. Ya. Setelah buang buruk tu apa nama? Setelah buang buruk itu tu baru bahasa kita ni gugunya dah elok. Rahat. Kalau rahat itu mungkin dia tempoh dia gugur tu tidak berjarang. Gugur berdebin tu berdebin. Itu kedarat itu perlu kita ketahui sedikit Om. Jadi biasanya dia ni lebih cenderung dia lebih biasa gugur malam. Kena siang kata orang tua saya, dia memeram tangkai. Memeram tangkai istilah dia. Memeram tangkai. Jadi kalau dah malam itu ada embun dia kan membuka beat. Tu dia. Itu dia. Tapi tak tergantung pada angin. Angin mempengaruhi banyak gugur, tapi banyak mudah orang gugur kalau kuat angin. Begitu. Tapi memang apa juga. Dia kalau dihitung malam, rahat ini sebelah sekitar jam-jam berapa? Itu biasanya 10, 11, 12 atau jam 2 atau jam 4. Biasanya dini hari tu. Tahu-tahu jam 12 ke atas lah. Itu biasa apa dia. Tapi tak tentu kadang kita tertidur kan. Baik. Om dan Ibu, kita nak menunggu buah berdebin ni lah, buah rahat ini pada malam hari ini, cuba kita tengok. Iya. Apa namanya tu, asiknya kita menunggu durian gugur ni. Ni yang nak kita tengok pada malam hari ini. Jadi setelah rahat itu apa nama lagi? Setelah rahat itu dah apalah, dia dah banyak gugurnya kan. Itu tak lama prosesnya. Mungkin menjelang 1 bulan lah agak, itu tak lama lah istilahnya. Kalau dia rahat tu kan, itu tak ada lagi dia. Kalau dah rahat betul tu dah lepak gugur, langkas. Langkas. Satu Melayu dah langkas dah. Jadi kalau ditanya orang macam mana dia nak langkas, dah langkas dah. Dah langkas tu artinya sudah nak habis sebutir 2 tinggal lagi. Tinggal sebutir 2 lagi. Ya, setelah tu habis lah tu. Habis sudah. Tak ada istilah lagi dah. Tak ada istilah lagi. Baik. Kita rehat dulu sekejap. Om dan Ibu sekalian, kalau kita tengok untuk proses durian ini daripada apa namanya tadi tu? Menjangkau tadi. Kalau awak kan sederhana, berputik, tapi sebetulnya ada sebelum berputik itu ada nama menjangkau. Damak butang baju. Menjangkau butang baju, damak, baru bunga. Berbunga. Jadi kalau awak tahu hanya loncat pada bunga saja, tapi sebelumnya sebetulnya ada proses yang lain. Kalau dihitung tadi, sampai ke akhir, sampai langkas tadi itu ada 13 proses. Jadi itu pengayaan bahasa yang mengistilahkan suatu proses durian ini bisa dinikmati oleh umat manusia. Jadi kita tengok ini bukan suatu pekerjaan yang gampang sebetulnya. Kita menunggu aja 13 tahap. Allah yang memberikan rahmat kepada kita ini, mungkin rasa saya harus kita terima dengan rasa syukur nih. Baik dia berbuah elok
atau berbuah tak elok atau Ya. macam mana prosesnya, Allah memberikan segitu rezeki pada Ya dia. betul. Kalau ditengok daripada tadi, setelah dia elok tadi, apa nak ditambahkan tadi tu? Artinya kalau setelah proses ini dia ada dalam 1 tahun ni ada pernah 2 kali tak? Okey. Pernah terjadi 2 kali kan. Hmm. Tapi 2 kali tu mungkin buah kedua tu kurang normal seperti pertama lah. Oh begitu. Mungkin apa? Mungkin suasana alam. Ya, Pernah masa asap kabut kuat dulu. Dia berbunga lebat tapi buahnya cacat. Hitam tapi isinya Berpengaruh berpengaruh. kata orang juga berpengaruh terhadap entah ada gempa bumi ke Betul, berpengaruh Itu betul. juga. Pengaruh. Padahal kan yang digoncang ni kan ya, gasuh-gasuh awak kan tak pengaruh, tapi Allah Maha besar. Mungkin apa dia? Stres. Stres apa? Ya, Kena stres. goncang dah. Kena goncang lah. Naning stres. Jadi masa transisi apa maksudnya apa tu? Yang buat dia buah rusak tu nanti dia mungkin sangat mentimunai tu lah. Itu merawan sikit. Tapi kalau daging ayam dia tak rawan lagi dah. Oh, yang agak rawan itu. Jadi kan mentimunai tu kena goncang sikit tu dia bisa lesut dia. Nanti masak pun tak elok. Untunglah tempat kita ni tak ada gempa bumi banyak. Iya betul. Baik. Kalau tadi kita dah bercerita dari awal sampai akhir, dari proses Dian mulai pernah menjangkau sampai pada langkas. Langkas Langkas. ada 13 tahap. Sekarang kita nak bertanya, ada kadang-kadang dia apa nama tadi, kalau berdebin terus ni apa nama tadi? Rahat. Rahat. Kalau rahat ini kan ada yang teka marau kita, ada tidak. Terlalu banyak. Terkadang orang ada membeli, kadang tidak. Ya. Produksi durian yang macam ini mungkin ada yang mengambil, ada yang menampung, dan tentunya mungkin ada juga yang nak kita jadikan panganan yang khusus untuk kita. Kalau dah terlalu banyak, mungkin ya kita jadikan bukan durian yang kita makan langsung, tetapi mungkin kita buat entah dodol ataupun apa. Kalau menurut pengalaman kita macam mana? Tu dia. Jadi memang sekarang ini Om, ni seingat saya kan, seusia saya ni kan belum tua betul dan tak muda dah. Ya. Kalau dulu semasa saya sekolah, itu kita paling banyak jumpa lempuk. Setiap pondok tu kadang orang tu buat lempuk. Kerana dasar pertama, durian tu tidak seperti sekarang lakunya. Artinya mungkin peminatnya mungkin entah pengaruh dulu kerana zaman dulu banyak yang punya atau apa kan. Mungkin kena kampung gitu juga, jadi transportasi tak lancar, orang tak banyak. Betul. Orang tak banyak lalu lalang, agaknya orang mencari tak banyak. Betul. Jadi kalau sekarang ni macam mana? Sekarang ni jumpa lempuk payah. Saya tanya ngapa tak buat lempuk bu atau apa kan? Mak. Lempuk tu pertama prosesnya lama. Kemudian dia banyak makan dian, umpamanya 50 biji paling dapat berapa kilo lah kan? 50 biji dapat umpamanya 50 biji entah 2 kilo. Itu baru kalau sekilo 100 baru 200,000 kan? Tapi kalau 50 tu dikali 10,000 je banyak duit. Jadi orang mau original yang langsung jadi. Apa instan katanya instan. Nak cepat duit. Jadi kita jumpa lempuk pun tidak lagi pun orang mungkin tidak begitu suka yang manis-manis, dia langsung langsung buka dan datang ke pokok dian ni. Jadi itu tadi kan. Jadi proses yang bisa kita manfaatkan, yang pertama umpama dian itu tidak laku, umpama pemasaran terlalu banyak, besok siapa tahu kan? Banyak nanam dah murah dia. Itu dibuat lempuk. Kemudian yang busuk buruk tadi, itulah orang itu dia. Ibu-ibu ni Melayu ni pemanfaatan luar biasa. Busuk buang, dapat satu orang buat tempoyak. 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 Cara tempoyak itu olahnya digoreng pakai petai, pakai bilis, rebus pucuk ubi. Berkeringat. Berkeringat. Jadi dia nak makan pula rasanya. Iya betul lah. Dan itu mak saya dulu. Ini tak mahu awak bisa menceritakan yang kita nampak ya Om. Mak saya dulu direbusnya biji itu, diracik-racik biji dian.
Belendai tu? Belendai. Ah. Diracik-racik, dijemur, digoreng jadilah pupuk belado. Oh, Pupuk belado biji dian. sedap Sekarang ada saya dengar lah ada yang mencuba untuk mengembangkan itu, tapi dia tak pakai rebus, pakai racik. Pertimbangan dia Allah alam, Ya. kerana saya tahu jumpa mak direbus kan. Ya. Kemudian biji dian itu, Ya. kalau kami yang kampung dulu kan tak ada gas, kompor gas, Ya, ya. ya, pakai Bakok. kayu, bakoi. bakok. Jadi bawah masak nasi, di atas buat paro. Paro tahu ke? Tahu, tahu di atas apa tu? Disalai biji dian tu. Dah kering meresik lah kan, buka main sedap. Kalau lupa kita ngangkat dekat abu tu langsung jadi arang. Ya. Aduh. Jadi nampaknya produk selain daripada durian langsung instan tadi ini adalah ketika mungkin pemasarannya tidak begitu lancar, kemudian buang buruk mungkin terlalu banyak. Betul. Itu yang selalu terjadi. Sekarang ni jarang kita dengar tempoyak pun jarang. Jadi kena orang minat semua. Betul. Alhamdulillah. Cuma ada lupa tadi. Apa tu? Apa ni sebetulnya ada ibu yang kreatif. Kan roti tawar banyak jual. Betul? Jadi dibuatnya serikayo dian. Serikayo apa nama? Saya kena di awak orang laki-laki nama apa. Tapi menikmati pernah serikayo. Serikayo dian buat pengganti selai yang dijual orang tu. Sedap tu. Oh, mantap. Dan rasa saya dengan satu biji durian yang macam itu imbang-imbang juga lah harga kalau jadikan serikayo tu. Ya, betul. Elok yang macam itu. Jadi Om dan Ibu sekalian, kalau kita tengok ya perbincangan mengenai durian ni panjang ni. Peminatnya ramai. Ya, betul. Dan apa namanya tu, begitu ramainya peminat, maka pondok-pondok durian ni hidup. Ya. Kalau tengok daripada malam hari ni di kiri kanan kita ni ada pondok durian bertunggu semua ni. Betul. Bertunggu. Dan memang tadi dah lebak-lebak rasa. Lebak ya, betul. Ini kita cuba untuk mencari informasi lebih nanti. Jadi kalau ada yang jatuh, kita nak ke suluh ke bawah, nak kita tengok ada tak perbezaan rasa durian yang dah 2 hari gugur dengan yang baru gugur. Itu dia. Di mana letak sedap dah? Jelas ada lah Om. Ya. Jadi yang pertama gugur langsung lepas dari tangkai tu, bit. Kalau kita buka itu gasnya kuat, kemudian rasanya luar biasa. Lama Om. Tapi kalau dah 1 atau 2 hari itu dia macam ada zat airnya. Macam apalah agak-agak apa kan. Apalagi tapi, kalau dah merekah agaknya. Merekah tu agak kurang mana agak macam kopi sejuk. Itu kopi rasa sejuk tu kan memang sedap tapi agak macam mana pesulit lah. Pokok kami yang biasa di kebun ni terasa ini dia lama ni tu. Tapi ada juga orang suka kopi sejuk tu. Apa nama tu? Kopi yang di malam kan tu pagi baru dia minum dia. Kata sedap. Itu masing-masing pula selera ya. Tapi kalau untuk Dian beda kalau dah 2 hari tu lain lah tu tekak ni. Ini balik kepada cerita Dian ini kan tak semua yang sama. Duri pun beda lah. Betul. Lagi bentuk durian dia, daripada nama durian dia. Kalau di tempat saudara ni berapa banyak agak nama-nama durian yang ada dan apa yang lebih diunggulkan agaknya. Itu yang kita nak tahu ni. Ciri-cirinya. Ciri-ciri kasih pada kami. Biar kami beli macam tu, jadi tak dapat ditipu orang. Jadi kalau ciri-ciri secara detail pasti memang sulit. Ya. Jadi kalau kita nampak mungkin ini dia temago. Mungkin dia dah dikenalkan oleh yang punya. Dan bisa dia membandingkan ini betul bagus Jan. Jadi ini minta maaf ni pada kawan yang dengar. Sekarang kan banyak orang ini betul Jan, tak maaf lah ya. Banyak orang tertipu, bukan ditipu, tertipu. Ada yang temago asa kuning temago. Betul tidak? Kalau saya mudah nipu saya tu. Kalau saya tak tahu. Jadi kalau dia tembago sebetulnya yang terkenal tembago ni kan.
Jenisnya ada Pak macam-macam Om. Ya. Ada tembago lilin. Itu insyaallah alhamdulillah orang tua saya punya sebatang tuh. Ya, Itu tembago lilin tuh warnanya kuning, dia buah tidak besar. Ya. Durinya kata orang Melayu domol. Nah, itu bahasa Melayu lagi. Agak tumpul sikit. Tumpul. Itu. Itu bulat, dia tidak besar tapi isinya Macam kucing tidur tu. macam kucing tidur betul. Dia belengkos biji gitu dia. Iya. Itu kalau saya tanya ngapo ni saya manggil orang tua saya bah kan. Ngapo lah dia lilin bah. Temago lilin. Temago tu kan ciri khasnya memang kuning. Ya. Tapi lilin ni kan lilin macam mana apa agak berapa lah kan? Berminyak mungkin sikit dia. Licin-licin berminyak itu dia. Cuma dia yang sedap ini itulah dah. Kita menunggu dia kadang dia buahnya tidak banyak lah kadang. Oh begitu. Mungkin dah kebetulan dah dibagi-bagi Allah. Ya. Selain pada durian temago lilin tu? Dia temago sekah ada ke? Ha? Temago sekah. Ini entah bukan batangnya sekah tapi namanya. Nama temago sekah ini entah kebetulan sering sekah dulu, orang tua dulu kan gitu. Oh begitu. Ini temago sekah, sekah memang memang selalu sekah. Temago sekah kan? Enggak, bukan hanya pokok awak, pokok orang sekah juga gitu dah. Satu batang tu jumpa temago sekah. Di mana? Di tempat kita ni? Ya, tak jauh dari apa saya kan, dari kebun saya. Bolehlah kita tengok yang mana sekah tu. Iya. Itu dia. Jadi sebetulnya nama temago lain banyak, mungkin saya lebih apa itulah yang lebih dekat kena ada je dia disebutkan dia apa dia temago aja. Mungkin pembeda tu agaknya kuning legit. Itu legit kita bahasa apa Melayu. Lemak ya. Tapi di atas lemak. Di atas lemak. Itu. Jadi membedakan temago biasa apa temago lilin ini lebih bagus dari temago biasa. Ada yang saya dengar kemarin yang bentuknya memang tidak kuning tapi agak putih. Apa tu? Itu kalau kau tak salah tak dian susu kah? Iya betul. Apa nama itu? Jadi Om, dian ni memang jenisnya sekarang pula orang ni dikenalkan di apa dengan dian temago. Padahal kalau lemak mantap dian susu. Ciri khasnya dia kulitnya tebal, di dalamnya pun tidak banyak isi apanya wasnya apa kan bijinya kan, apanya wang-wangnya tipis kan, sikit. Cuma lemak lo biasa, macam pekat macam apalah kan. Kalau kita ada ke tu? Ada batang dia? Alhamdulillah ada sebatang. Kalau batang maulah kami kan narik ni sebatang tak usah banyak apa lah. Satu luang lah. Iya. Kadang awak nak minta sedap aja. Jadi nama lain ada juga. Apa tu? Memang banyak nama, cuma kita mungkin orang tua dulu ngasih nama mungkin ditengoknya bentuk ciri khasnya kan. Ada juga dian bantal. Yang bantal itu memang apa pasal nama bantal? Mungkin kan tebal isi tak? Isinya tebal, buahnya mungkin orang tua dulu suka pakai bantal guling tak? Mungkin panjang bantal guling mungkin bisa jadi kan. Jadi ini mendekati dengan dian jantung. Jadi jantung tu mungkin panjang macam jantung pisang kan panjang. Begitu kan. Tapi ciri khas dia mungkin isi mungkin masih putih. Ada juga kuning. Saya ada sebatang dian jantung tu kuning isi. Dian jantung bukan dian bantal tadi. Bukan. Oh begitu. Dian jantung mendekati dian bantal. Tapi kebanyakan orang yang punya dian jantung. Dian jantung jadi mungkin sejarah atau untuk dulu dia punya batang tak tahu nama. Ini dian jantung lah. Mungkin saya jadi kan. Ciri khasnya mungkin tu buahnya panjang. Isinya atau tebal. Atau saking sedapnya itu bisa ke jantung. Apa namanya itu bisa ke jantung atau kena atau banyak makan bisa gugur jantung. Jantungan. Iya. Bisa jadi juga. Atau bisa orang berkelahi mati. Negara dia ni. Iya. Nah, kita mau macam tak serius. Baik. Dari sekian ada tak apa ni? Dian lain. Dian lain. Nama-nama ini. Apa tu? Dian jantung tadi, dian tembaga kan. Tembaga lilin. Itulah Om. Nak kita terjemahkan ada dian nama dian kembal. Kembal. Kalau saya tanya juga untuk kembal tu apa? Kembal tu kata dia macam berdempet. Itulah. Itu bukan kembar ya. Mungkin ke arah untuk tu dulu dia kena
kembar. Ah. Tapi kembal yang kembal itu. Itu Mungkin lain. agak pelat ke tak? Lain cadel apa pelat. Kalau bahasa Indonesia kan cadel. Kalau bahasa Melayu nampak pelat. Iya. Nah, Ada kembal, lagi kan? Om. Ah, Jian kecepis. kecepis. Itu sempat kau saya menanya punya Pak Saudara saya lah tiba Ya. kan. Apa hasil dia yang kecepis nama apa kan? Rupanya sederhana aja. Dia buah lebat tapi tak besar. Bunyinya secampak pis. Tak berdentum. Oh begitu pula. Pis. Rasonya macam mana? Oh mantap. Oh, rasa mantap. Rasa Berarti sedap. kita ganti nama dia. Ah. Tak usah kecepis lagi. Marah untuk Ugi. marah untuk. Nah. Iya. Macam-macam pula ya. Iya. Ada lagi tak? Apa ni? Ada. Jadi sebetulnya di atas Ah, tembago tu ada lagi. apa tu? Ini dia ni jarang dimiliki orang. Ini warnanya tidak di atas kuning, kuningnya macam kuning kunyit lah. Oh. Agak-agak kemerah-merahan. Kesumbo. Kesumbo, Dian Kesumbo. kesumbo. Kita punya tu. Insya Allah ada sebatang. Tapi ini mungkin dia ini trip ini dua pangkat ke kami dua pangkat dua tingkat. Artinya Ada ada yang dah kecil, masak, ada yang masih yang nyusul lah ya. Yo, Agak jadi- lama berarti dia ni tak? Jadi saya berbual dengan orang tetua, ini trip ni real kata dia, kita lama ni di dusun Dian. Ngapa? Dia ada dua pangkat. Jadi orang tua tu lah pandai dah. Kalau nyawa awak ni. Ya, supaya banyak makan dian ni. Betul betul. Ya itu. Kesumbo. Kesumbo. Itu memang payah didapat. Itu alhamdulillah. Mudah-mudahan malam ni ada gugur tak? Mudah-mudahan. Kalau apa belum ya mudah-mudahan lah ya. Tapi Belum nampak ya gugur belum dia buang lah? buk nampak tak? Ha? Belum buang buk. Buang buk Buang pun belum. buk belum. Mana tahu nasib kita malam Iya, ni. iya. Dapat kita nak cuba pula dian apa Kesumbo. Kesumbo. Macam-macam nama dian. Jadi mungkin kena malam ni kita tak bisa. Itu beda. Saya kadang gini Om. Ha. Orang tu kan berpesan. Rel besok pesan Dian 30, 20, 15. Saya batasi. Minta maaf kerana ini bukan rambutan. Kalau rambutan Ngapa pula bisa Rel? kena ganggah. Kalau rambutan Mika nak minta 10 kilo, saya panjat kejap. Tapi kalau Dian ni ganggah, rugi kita. Betul. Jadi lagi pun nak mengganggah dia kan sebatang sebesar gini ni naas ni tiba iya, lagi. betul. Bawa nyawa ni mahal ni. Iya, iya. Baik. Dari semua yang ini Dian Kesumbo lah tadi ya. Kalau urutan kedua dia. Kalau menurut kita lah. Iya. Ini jangan kalau nak kita berkelahi soal rasa ni kan berbeza gitu ni, memang lidah itu masing-masing. Iya, iya. Selain daripada kalau menurut kita urutan pertama tadi itu Kesumbo. Iya. Yang kedua apakah Tembago. tembago mana ni? Tembago Lilin kah? lilin. Lilin lah ya. Kemudian baru mungkin masih tembago mungkin tak? Tembago ya. Daun susu dari mana? Dan susu tu urutan ketiga tu. Anggap Keempat ya. apa Kesumbo? Kesumbo. Kesumbo, tembago, lilin. Ya. Anggaplah durian Tembago. tembago. Kemudian daun susu. Kemudian durian, barulah dibuat bantal. bantal, jantung. Jantung. Kemudian Kembal tu. ya kembal dan yang lainnya tak? Ada lagi dia memakai nama buah juga. Dia nangko. Itu ciri khasnya isinya tebal-tebal macam nangko di dalam, warna putih tu. Kadang ada kuning air kan. Ya. Jadi istilahnya Om, kalau kuning-kuning biasa kuning air. Macam saya contoh lah ini. Macam ni. Ya, ya. Kuning air tu. Ya kan? Jadi sikit kuningnya. Itu nangko tu itu dia dan dia nabu. Tu dia kalau biji nabu tebal. Durinya tu memang macam duri nangko. Oh, Kalau itu saya tak punya dan nanti kalau saya bilang punya nanti. apa nama itu? Durinya agak kecil-kecil. Besar apa tu? Macam kembang dia. Macam nangko. gitu. Macam nangko betul. Banyak jenisnya. Tujuannya Kalau menjadi pengalaman kita, durian mana yang selalu membawa nyawa ni? Yang orang harus mencari dia, kadang dia mungkin memakan durian ini dengan mungkin entah yang tak elok kebiasaan dia, mungkin dengan minuman keras kah ataupun apa, yang mana
Selalu tak kita menengok orang membawa nyawa orang makan durian. Musim durian kata orang banyak orang meninggal. Ini minta maaf nih Ya. Mudah-mudahan tidak jadi tersinggung yang lain. Ah. Biasanya kalau keterangan banyak orang bercerita sama saya, biasa sering terjadi di suatu daerah. Minta maaf. Ada suku yang tertentu. Susah sebut lagi. Suku tertentu lah kalau dia musim ni durian ni banyak meninggal. Makan dian sambil minum menegak tu minuman keras lah. Agak lah Apa tak hangus jantung kan? Tapi kalau biasa kita orang kampung terutama orang-orang Melayu, orang kita lah kan, orang Jawa tak apa tu tak mau dia. Dia tahu bahaya kan. Setelah kita banyak makan dian, ada local wisdom atau apa nama istilahnya, apa yang menurut apa orang tua petuah orang tua supaya durian yang kita makan ni tak terlalu banyak mudaratnya, tak panas badan. Bagaimana untuk apa namanya tu, menghindari panas badan daripada makan durian ni. Kalau petuah orang Melayu macam mana? Kalau kita makan petuah orang Melayu kan. Tapi kadang kalau untuk yang percaya, kalau untuk apa, memang ada apanya, khasiatnya. Jadi kata orang tertua dulu, kalau engkau banyak memakan dian ini, apa kata dia? Minum air di kulitnya. Di kulit dia, di luang kulit tu. Luang tu. Ya. Minum situ. Itu insya-Allah kata dia, bacalah selawat. Itu orang tua tu, itulah kelebihan tu. Iyalah. Segala sesuatu ni kan kita bermohon pada Allah. Ya. Allah yang menjadikan makhluk tu. Allah yang memberikan manfaat pada daging dia. Ya, betul. Kemudian Allah juga yang memberikan jalan keluar daripada permasalahan. Betul. Mungkin ke situ. Ya. Awak ni kan kurang sikit ilmu. Ya. Jadi beginilah Om. Supaya jangan nanti timbul dia dengar dia orang kan saya bercakap ini itu saya menurut selera dia. Jadi betul kata Om tadi. Jadi dian ni boleh merasanya tergantung tekak masing-masing. Sebab pengalaman ni 2 hari 3 hari ni ada rombongan. Dalam rombongan itu ada yang membedakan rasa. Ada yang suku dian kuning jenis tembaga. Itulah yang kita harapkan. Ada saya rasa saya sedap dian susu. Sedap lagi dian kepala gajah. Tadi lupa nyebut kepala gajah. Ada ke? Kepala gajah ini besar, kan? besar. Kulit tebal, isinya lemak. Jadi dia apalah. Mendekati dian apalah. Baik. Itu dan apa kan. Jadi itu. Jadi saya mohon maaf umpamanya kalau saya memang peringkat tadi itu tidak mutlak. Jadi betul. Kita ulangi Om Dewa sekalian. Dah malam kita berbincang-bincang ni. Jadi ada memang betul. Kita tak dapat berdebat soal selera. Betul. Kalau tadi ada peringkat itu menurut kita berdua. Betul. Kalau saya pun ya mungkin kalau menurut saya kerana saya belum pernah makan apa dia ni nombor satu tadi. Kesumbu tadi tu. Saya pernah makan durian susu tu rasanya itu super. Kalau bagi saya kerana saya belum pernah memakan yang lain. Ya. Tapi itulah yang nak dicuba. Ada sedikit Om Debu sekalian, saya sudah memang terobsesi untuk membuat mungkin menulis pemikiran saya tentang durian ini. Tu dia berdebuk. Berdebuk tu. Itu yang sedap tu. Berdebuk. Kejap lagi kita suluh. Kita tunggu pembicaraan ini selesai, itu kita tengok. Kalau rasa-rasa saya tak begitu jauh ni dah. InsyaAllah tak jauh. Lebih kurang 25 atau 30 meter ni. Ya. Macam awak betul juga. Om Ibu sekalian, jadi kalau kita dah makan durian, kenapa tadi perlu kita urut dari durian yang rasanya super, yang sangat super menjadi sedap, kemudian baik, kemudian rasanya lembut ataupun apa. Dari yang pertama sampai yang terakhir. Kalau menurut saya, kemampuan kita makan durian ini kan tidak sama. Ya, betul. Saya misalkan boleh hanya 20 ulas. Itu pun dah banyak. Jadi saya kalau nak makan durian, ya saya harus cari kalau
yang 20 ulas itu adalah dari yang terendah meningkat rasanya sampai yang tertinggi. Kalau tidak saya mungkin tidak puas. Iya betul. Kalau hanya mungkin saya memakan yang satu jenis, bisa jadi ya satu jenis itu saja yang saya tahu. Tapi kalau nak meningkat rasa dia, ada rasa meningkat nilai 2, nilai 3, nilai 4, nilai 5, itulah yang perlu kita urut. Masing-masing ini bisa bolak-balik sebab tekak kita, lidah kita masing-masing. Dan tak dapat kita berkelahi soal itu. Jangan gara dia ni kita bunuh-membunuh. Gara gaso bertengking malam ini tak selesai ni lah. Mungkin tadi menurut saya kan, sedap sumber kan, kena mendapat membayar. Dan saya belum pernah pula makan durian ke Sumbo tu. Dan saya minta janganlah Om minta cari sama saya pening kan. Enggak, kalau gugur malam ni. Kalau gugur malam ni kita buka lah ya. Boleh lah. Itu dia. Jadi kita fikir kita tutup lah sampai segini dia. Boleh. Nanti lain waktu mungkin kita tambah dalam perbincangan mengenai durian atau perbincangan mengenai lainnya. Tadi dah sudah cukup banyak ni pengetahuan kita tentang durian. Saya ucapkan terima kasih ni pada Pak Saril. Sebelum tutup boleh saya? Boleh. Saya sampaikan sikit minta maaf lah. Ya. Andai kata keterangan ini sampailah ke sanak saudara. Kerana saya berusia belumlah tua dan tidak muda. Itu keterangan Saril nanti boleh Om mungkin. Tapi untuk apa nama? Perbandingan lah kan. Bukan untuk perbezaan. Betul. Ini kata Saril begini pada sini nanti apa kan. Itu pengalaman saya kan. Begitulah. Baik. Om. Baik, terima kasih banyak. Saya bilas sedikit. Apa yang kita bincang kedua ni hanya memang sudah perbincangan tengah malam, yang apa teringat, apa tercakap. Kemudian kalau ada yang salah minta tolong dimaafkan. Bukan satu kebenaran mutlak. Yang mutlak itu hanya Al-Quran yang tak bisa berubah. Cakap kita ini cakap kita dua beradik. Iya betul. Kalau soal rasa tadi masing-masing lah kita. Jangan kita berkelahi. Kemudian hal-hal berkaitan dengan citua-citua tadi ini, kalau ada yang berpendapat lain sah-sah saja. Betul. Bukan kita nak menunjukkan lagak pandai tengah malam ni. Iya. Jadi Om dan Ibu sekalian, demikian perbincangan dengan Om Sahril, perbincangan tengah malam ni, sambil menunggu dan kejap lagi kami nak menyuluh durian. Terima kasih kerana masih menengok channel kami. Jangan lupa like, subscribe and share. Tetap berada di channel Om Fauzi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini macam tak sepatu nampak ni. Bantai dia lecah ni. Allahu Akbar. Bismillah. Ayo kita turun. Yuk. Yuk. Bismillah. Yuk. Bunyi tadi? Ya. Yang bunyi berdebim tadi tu. Iya betul. Itu antara kemudian bantal sama dia apa tu? Yuk. Yuk kita hintai. Mana agak? Pak Saril lah dulu. Mana ada agak ya? Hati-hati. Hati-hati kita mencari. Kita pula dituju dah. Ya. Alamak. Waduh. Cepatnya tu kan. Ya, lain cari lain dapat. Ini duit apa nama ni? Ini kalau pada duit yang bantal ni. Ada bantal. Yang bantal. Lemak sedap. Kita buka. Yang mana? Itu dah. Ini yang berdebim tadi ni. Ini yang berdebim tadi ni memang tu. Kita bawa. Dari yang baru. Tempat yang agak aman sikit ni. Agak aman. Kita takut kita pula kena apa ni Kang? Berdebim. Bawa ambulan. Tu dia tak? Dia dekat apa jangan kena dekat bawah durian. Kata orang tu Belanda langsung buka. Ya, boleh. Ya, alhamdulillah bawa dapat satu seorang ni. Ya, betul. Alhamdulillah. Biar apa? Kemudian yang gugur siang tadi ni Om. Oh, yang gugur siang. Oh, kita alihkan sikit. Ini lampu kau di sini lampu. Yang mana? Dah. Awak ilmu lama dibuang dah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kata orang nyodok lagi pontok ni. Iya, betul. Wih, betul pula ni. Tak payah-payah nampak ni dah. Ini dah nurut benar ni dah macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bau gugur tu bukan sedap. Oh, mak. Oh, dah. Cuculah tangan sikit. Alhamdulillah. Cuba. Apa tadi? Dia ada bantal eh? Nampak tak macam bantal? Bismillahirrahmanirrahim. Cuba Bismillahirrahmanirrahim. Ini berbeza dengan siang ni. Mungkin kena tengah malam agak ni. Jangan lengah lagi. Kalau yang lain mau cubalah ni. Cubalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Cubalah tu. Cubalah. Tak mungkin lah apa je tamu je kan. Jadi ni Alhamdulillah. harus cuci tangan dulu supaya apa kan. Yalah. Ngutip tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bukan main rasanya. Mantap. Kalau tu beda baru gugur sama yang satu hari tu. Ya ya. Alhamdulillah ya Allah. Kata orang Melayu meleno. Meleno. Bisa bersemut mulut tidur malam ni. Sama sambil. Loh. Jadi nampaknya Pak Sahril. Ya. Itu dah nampak Dian bantal. Tadi yang Dian satu lagi Dian apa tadi? Yang kan yang saya janjit durian bantal. iya. Yang Om janjit tadi durian apa tadi tu? Durian apa tu? Durian kembal. Kembal ya Allah. Baiklah, nantilah kita nak makan. Jadi Om dan Ibu sekalian, kami sudah mendapatkan sensasi rasanya menunggu durian berdebuk bunyi dia, kemudian tengah mencari. Ada pula yang jatuh lagi. Kami langsung buka. Rasa-rasanya entahlah tak sama dengan makan siang. Jadi makan tengah malam ni lain pula. Ada nilai tersendiri pula. Jadi mungkin kita naik ke atas lagi. Ya. Berehat kita sambil menunggu bunyi berdebuk yang lain. Boleh. Ini nampak tak tidur sampai subuh ni. Ya. Tapi itulah sensasi makan durian. Baik, terima kasih banyak. Ya. Om dan Ibu sekalian, stay tune pada channel Om Fauzi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agaknya letih ni dah. Sudah beberapa kali naik ni. Banyak yang berdebin ni. Ya. Mungkin saya agak nak menyandol lah dalam boleh. supaya supaya istirahat. Nanti kalau ada kalau ada yang berdebin lagi, beritahu ni. Ya. Biar kita songsong dia ni. Ya. Sampai kita suluh. Kita suluh dia bersama. Kena jam 12 lagi Om. Alamak. Yalah. Ya, Yalah, kami istirahat dulu. Ya. Allahu Akbar. Letih juga ni menjaga durian macam ni. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kami ni ada spring bed. Okey, kami beransur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.